Ngikwamukele ke futhi ke nakule season ke ka 2026 2027 njengoba ke seyizoqala ke ngenyanga ke kaAugust. Okwamanje ke sibheke kumdlalo weKaizer Chiefs kanye ke neqembu ke lalapha ke eZimbabwe iScotland. Njengoba ke amakhosi ke sewadlala ke lo mqhudelwano ke lona ke okwesithathu oqala ke amakhosi ke ahlulwa ke iqembu laseTanzania ke ngofonile mangikhumbula kahle kuona ke umqhudelwano ke lona ke weToyota Cup. Aphinde ke futhi amakhosi ngonyaka ke ka 2025 ke lapha ke eMoses Mabhida lapho ke bahlulwa khona ke iqembu ke laseGhana iAsante Kotoko ke sekushawa ama penalty. Okwamanje ke amakhosi adlala ke lo mqhudelwano ke lona ke okwesithathu kodwa ke amakhosi ke awakwazi ke ukuthi ke bayiwine ke le ndebe yeToyota Cup. Sizobona ke kulonyaka ukuthi ke iKaizer Chiefs izokwazi na ukuthi ke izinto ke iphendule njengoba ke izodlala ke neqembu ke laseZimbabwe ke iScotland FC. Oqembu ke elingekho lula ke ngibonile ke nasemidlalweni wabo ke Scotland ke besudlala ke neBulawayo Chiefs njengoba ke nalapho ke iScotland siye sanqoba khona ke ngo2-1 emva ukuthi ke iBulawayo Chiefs iyona ke eshaya igoli iqala. Ngakho ke sizobheka ukuthi ke kulomdlalo ke njengoba ke izodlala ke neKaizer Chiefs mhlambe ke iScotland ke izinto ke bazozimisa kanjani ngoba ke kwiScotland kunabadlali ke abake badlala lana ke eNingizimu Afrika ke kwiPremier Soccer League. Ngibale ke abadlali abafana ke nabo Khama Billiard ebekadlala kwiKaizer Chiefs, uKnowledge Musona naye ke okubadlala ke kwiKaizer Chiefs, uWalter Musona oke wadlala ke nakwiPulukwane City ke